Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą, liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień, liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodłem się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodłem się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Niedziela, Dzień Pański, jest szczególnym dniem, kiedy przychodzimy do Jezusa i otrzymujemy ogrom Bożych łask. Dzisiaj w Słowie Bożym my usłyszymy przestrogę Pana Boga o tym, żebyśmy nie zazdrościli jeden drugiemu łaski Bożej, abyśmy zawsze byli dobrze nastawieni jeden do drugiego i abyśmy się cieszyli powodzeniami u innego człowieka. Tą mszę świętą sprawuję za wszystkich parafian, prosząc dla każdego z nas Bożych łask, Bożego błogosławieństwa, a dla zmarłych radości życia wiecznego. Przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, abyśmy mogli godnie sprawować tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryjo, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalię Boga Ojca. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty przez przebaczenie i litość najpełniej ukazujesz swoją wszechmoc. Udzielaj nam nieustannie swojej łaski, abyśmy dążąc do obiecanego nam nieba, stali się uczestnikami szczęścia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Liczb. Pan wstąpił w obłoku i mówił z Mojżeszem. Wziął z ducha, który był w nim i przekazał go owym 70 starszym. A gdy spoczął na nich duch, wpadli w uniesienie prorockie. Nie powtórzyło się to jednak. 2 mężów pozostało w obozie. Jeden nazywał się Eldad, a drugi Medad. Na nich też wstąpił duch, bo należeli do wezwanych, tylko nie przyszli do namiotu. Wpadli więc w obozie w uniesienie prorockie. Przybiegł młodzieniec i doniosł Mojżeszowi. Eldad i Medad wpadli w obozie w uniesienie prorockie. Jozue, syn Nuna, który od młodości swojej był w służbie Mojżesza, zabrał głos i rzekł: Mojżeszu, Panie mój, zabroń im. Ale Mojżesz odparł: Czyż zazdrosny jesteś o mnie, aby tak cały lud Pana prorokował, aby oddał Pan swego ducha? Oto słowo Boże. Błogosławieni będą wieki. Nakazy Pana są radością serca. Nakazy Pana są radością serca. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczka mądrości. Bojaźń Pańska jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, a wszystkie razem słuszne. Nakazy Pana są radością serca. Zważy na nie Twój sługa i nagrodę otrzyma za ich przestrzeganie. Kto jednak widzi swoje błędy, oczyść mnie z błędów, które są dla mnie skryte. Nakazy Pana są radością serca. Także od pychy broni swojego sługę, by nie panowała nade mną. Wtedy będę bezskazy i wolny od wielkiego występku. Nakazy Pana są radością serca. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Teraz wy, bogacze, zapłaczcie wśród narzekań na utrapienie, jakie was czekają. Bogactwo wasze zbutwiało, szaty wasze stały się drzewem dla moli, złoto wasze i srebro zardźwiało, a rdza ich będzie świadectwem przeciw wam i toczyć będzie ciało wasze niby ogień. Zabraliście w dniach ostatecznych skarby. Oto woła zapłaty robotników, żniwiarzy pól waszych, którą zatrzymaliście, a krzyk ich doszedł do uszy Pana następów. Żyliście beztrosko na ziemi i wśród dostatków toczyliście serca wasze w dniu rzezi. Potępiliście i zabiliście sprawiedliwego. Nie stawił wam oporu.
Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja. Słowo Twoje, Panie, jest prawdą, uświęć nas w prawdzie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Jan powiedział do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus odrzekł: Nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli Twoja ręka jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla Ciebie ułomnym wejście do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli Twoja noga jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla Ciebie chromym wejście do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli Twoje oko jest dla Ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla Ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Słowo Twoje jest, Panie, prawdą, uświeć nas w prawdzie. Tak zaśpiewaliśmy w śpiewie przed Ewangelią. I gdy patrzymy na Pismo Święte, tak jest. To jest prawda i czasami ta prawda jest bardzo mocna i nieraz naprawdę sięga naszego serca, sięga może nawet i czasami w takim sensie naszym czysto ludzkim, troszkę nas tak rani, bo pokazuje nasze słabości i chce powiedzieć, abyśmy właśnie coś naprawili w naszym życiu. I dzisiaj słowo Ewangelii wprost wskazuje na prawdziwość naszego człowieczeństwa i na te przeszkody, które po prostu w naszym życiu są, które gdzieś nam uwłaczają, gdzieś nam nie pozwalają do końca iść drogą za Jezusem i gdzieś cały czas taką są przeszkodą w sensie duchowym, aby jeszcze bardziej poznawać Chrystusa. Jakie to są przeszkody, na które dzisiaj zwraca Ewangelia uwagę? Przede wszystkim widzimy na początku: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Także dzisiaj w pierwszym czytaniu Bóg mówi właśnie do swoich uczniów, którzy zobaczyli, że uniesienie prorockie otrzymali też dwoje ludzie, którzy nie przyszli na zebranie. Wtedy Mojżesz powiedział:
czyż zazdrosny jesteś o mnie? Właśnie te słowa w sposób szczególny pokazują jedną właśnie z wielkich rzeczy, wielkich spraw, które przeszkadzają nam do zbawienia. I mianowicie tym jest zazdrość, która, jak wiemy, w naszym codziennym życiu bardzo przeszkadza. Ona jest powodem tego, że nieraz nie rozmawiamy jeden z drugim, zwłaszcza w rodzinach. Gdzieś po prostu ta zazdrość powoduje to, że po prostu zamykamy się jeden na drugiego, a jeszcze bardziej prowadzi nas do tego, aby nienawidzić innego człowieka, aby uczynić wszystko, aby to dobro, które ma, ten człowiek po prostu zatracił. Uczynić wszystko, aby ten człowiek po prostu się nie cieszył. Różne są definicje tej zazdrości, ale takie najbardziej, co mnie tak znalazłem i najbardziej co przemawiam, że zazdrość jest przeciwieństwem wdzięczności. I to najbardziej pokazuje, że człowiek zazdrosny nie potrafi zobaczyć dobro, które w siebie ma. Nie potrafi dziękować Panu Bogu za te wszystkie rzeczy, za te wszystkie osoby, które jest obok. Ale gdzieś w swoim wnętrzu jest po prostu takim, jak często się mówi, gnuśny. Jest taki, który po prostu wszystko się nie podoba i po prostu ten właśnie niepokój też roznosi wszędzie. Dalej, następnie mamy jeszcze jedną po prostu bardzo ważną rzecz i bardzo ważną przeszkodę w życiu do zbawienia. Dzisiaj po prostu Jezus mówi, kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Kiedy bardziej popatrzymy na katechizm i kiedy przeczytamy o przykazaniu nie zabijaj, to możemy przeczytać taką rzecz, że jest taki grzech jak zgorszenie. Kiedy naszym jakimś po prostu uczynkiem, jakimś naszym słowem właśnie możemy zrobić krzywdę, właśnie możemy po prostu zgorszyć, pokazać, że niektóre rzeczy są normalne w życiu i właśnie takie zgorszenie ono powoduje, że możemy kogoś nauczyć, że grzeszyć można i to spokojnie. I właśnie te słowa, które jest bardzo mocne i które naprawdę, kiedy tak czyta się ich, to budzą trochę grozę w sercu, właśnie pokazują, abyśmy w naszym życiu właśnie zawsze stawali na stronie prawdy i zawsze w naszym życiu byli wierni Bogu i abyśmy ani nawet maleńkim słowem, ani maleńkim czynem nie dawali zgorszenia innym. Abyśmy byli wierni właśnie i doskonali w każdym naszym słowie i w każdym naszym uczynku. Bo niech będzie jeszcze właśnie tą przestrogą te słowa, które dzisiaj mówi Jezus. Temu byłoby lepiej powiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. I właśnie naprawdę, tak jeżeli popatrzymy, każdy z nas jak chrześcijan właśnie musi przede wszystkim pokazywać, że jest wierzącym przez własne uczynki, przez własny przykład. I dlatego naprawdę starajmy się, abyśmy nasze życie nie stało dla kogoś zgorszeniem. I trzecią rzecz, która właśnie najbardziej dzisiaj podkreśla Jezus Chrystus, abyśmy wszelkie po prostu jakieś zmiany, to czego wymagamy od innych, jakieś zmiany w charakterze, przede wszystkim zaczynaliśmy od samego siebie. Dzisiaj Jezus mówi, jeśli Twoja ręka jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Jeżeli Twoja noga jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Jeżeli Twoje oko jest dla Ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla Ciebie bez jednej nogi albo bez ręki wejść do życia wiecznego, niż z dwoma być wrzuconym do piekła. I dlatego naprawdę w naszym życiu jest wiele sposobności, aby po prostu trzymać się z Bogiem. Właśnie tą wiarę,
którą otrzymaliśmy, nie możemy gdzieś zagubić w naszym życiu, czynić to, żeby ona się zmniejszała. Ale musimy po prostu zrobić wszystko, aby nasza wiara wzrastała. Przede wszystkim poprzez codzienną wierność Panu Bogu, poprzez codzienną wierną modlitwę, poprzez dbanie o każdą niedzielną mszę świętą, dbaniem o regularną spowiedź, dbaniem o regularne czytanie Pisma Świętego, o regularne poznawanie Pana Boga i przede wszystkim po prostu takiej wierności, która jest pokazywana w codzienności. I dlatego Jezus naprawdę chce dla naszego dobra. Chce, abyśmy byli szczęśliwi. Chce, abyśmy naprawdę cieszyli się naszym życiem. I dlatego nieraz nauka jest właśnie taka trudna, taka, jak dzisiaj słyszymy w Słowie Bożym. Jest taka, która nie zostawia jakiegoś wyboru, tak, nie, albo coś pośrodku. Jezus wprost mówi i konkretnie: chcesz żyć wiecznie, to bądź dobrym człowiekiem, bądź dobrym chrześcijaninem, a nigdy nie dawaj słabinkę w swoim życiu. Bo diabeł zawsze szuka tej słabinki, aby po prostu wejść w nasze życie i zrobić swoimi niewolnikami. I dlatego Jezus wprost mówi: tak, zawsze bądźcie przy mnie, zawsze stójcie po stronie prawdy i zawsze bądźcie dobrymi ludźmi. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, wspólnie zgodny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Chrystus zgromadził nas dzisiaj przy ołtarzu, byśmy chwalili Ojca, który jest w niebie. Wspólnie uczyli się drogi zbawienia i wspólnie modlili się, jedni drugim dobrze życząc. Módlmy się za Kościół Święty, bo i dzisiaj na wzór Kościoła I wieku był dla całego świata znakiem miłości człowieka. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Ojca Świętego, by Jego zabiegi o szanowanie praw człowieka przyniosły owoc we wszystkich państwach. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za młodzież, by nie ulegała fali modnej gonitwy za wszelką przyjemnością, ale zdobywała wartości moralne, społeczne i patriotyczne. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziców, by byli dla dzieci wzorem wiary i pobożności.
wzorem pracy, życia rodzinnego i miłości. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas stojących przy ołtarzu, byśmy nie byli dla nikogo okazją do zgorszenia, a sami też umieli się oprzeć na mowie do złego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi, wysłuchaj nasze pokorne modlitwy i spraw, byśmy się cieszyli wszelkim darem bliźniego, a smucili każdym jego nieszczęściem, jak swoim własnym i wszystkim pomagali w każdej uczciwej pracy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Ty z miłością mą jedyna jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyna jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyna jest. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przyjmij z upodobaniem naszą ofiarę i spraw, abyśmy przez nią otwarło się dla nas źródło wszelkiego błogosławieństwa przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim W górę serca znosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze niebieski, wszechmogący i miłosierny Boże, poznaliśmy Twoją niezmierzoną chwałę, gdy nam zesłałeś swojego Syna, aby stał się człowiekiem i wybawił nas od zguby wiecznej. W ten sposób nasze śmiertelne człowieczeństwo stało się narzędziem zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając: Święty, święty, święty,
Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Kazimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom,
Ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie bądź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zawrotu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mi wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Ranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę go przywitać, z radością serce żyć. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż
obojętny, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś królem wszego świata, a jam jest marny był. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Gdy wspomnę na me grzechy, to z żalu płyną łzy, bo serce Twoje zranił. O Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Najświętszy Sakrament, odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Об'яви душпастерські. 27 вересня у понеділок успомін святого Вінсента де Поля святара. 28 вересня автора успомін святого Вацлава мученика. 29 вересня у середу святость святого Михала Архангела, а при Куданинско-Могилевской провинции костела и конгрегации святого Архангела Михала, до якої ми з ксензом Яном приналежим, а так само святого Габриэля и Рафала Архангела. У гэтым годзе для нас михалітаў 29 вересня гэта асаблівы дзень. Гэта дзень стагоддзя кананічнага зацверджання нашага ордена. Можно так сказать, это наш день рождения. 100 годов ніхто хіба не доживе, але мы такі святой, дай Бог. И поэтому это есть особливый день, мы так само будем особливо святкаваць. Святые інши в нашей каплице в этот день будут у 8 годин раницы и у 18 годин увечері. Чому? Зараз тлумачу. Бо сердечно запрошаем святую Мишу апостолу у 19 у Гатова, где будем дяковать за стогоддзе конгрегации святого Архангела Михала, и святую Мишу узначалить бискуп Юрий Кособудский. У нас так само будем святкаваць, але зараз дойду до этого. 30 вересня в четверг успомін святого Геронима, пресвитера и доктора костела,
Першая кастрычніка ў пятніцу успамін святой Тэрезы, дзіцятка Езус, панны і доктара Касцёла, другого кастрычніка ў суботу успамін святых анёлаў-ахоўнікаў. І менавіта другого кастрычніка ў суботу у 17:00 у нашай парафіі адбудзецца адпуст, бежмаванне і падзяка Пану Богу за 100 год кангрэгацыі святого архангела Михала. Так што дзень рождения будзем у нас у парафіі святкаваць у суботу другого кастрычніка у 17 гадзін, на якую сардэчна запрашаем з ксяндзом Янам. Урачыстасці гэтыя ў нашай парафіі узначаліць біскуп Олег Буткевіч, біскуп Віцебскі. У наступную нядзелю о 12 гадзіне адбудзецца гадавіна першай святой камуніі. Споведь для дзяцей, якія год назад прыступілі да першай святой камуніі, і іх бацькоў адбудзецца ў суботу другого кастрычніка у 12:00. Таксама трывае навенна перад урачыстасцю святого архангела Михала, якая адпраўляецца пасля кожнай святой імшы ў 19:00. У пятніцу першага кастрычніка распачынаецца ружанцовае набажэнства. У нашай парафіі будзем яго адпраўляць кожны дзень перад святой імшой у 18:20. Памятаем пра словы Марыі ў Фаціме. Дзеці, штодзённа маліцеся на ружанцы, каб выпрасіць супакой у свеце. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса на найсвяцейшым сакраменце у інтэнцыі нашай радзімы. У чацверг з 14 гадзіны до 21, іншыя дні ад 14 гадзіны до 19. Припоминаю, что в нашей парафии распочалася катехеза для детей и молоді. И так само звертаемся с великой просьбой записываться на дежурство у кожную суботу. Дякуем за ахвяраванне на будову святыні, за супольную индивидуальную молитву, за спев и оправу литургичную, за прибирание каплицы, женщинам, якія вчора зробили такий міні-суботник. Дякую великим, а так само тим, хто дежурив. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Помолимся за дабрадзеевых верадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарія Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. По Твоєму образі учитаючи, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michale, Michale, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom swego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogrążyć raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, Władze niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę duszy ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan jest Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, święty Boże, święty mocny.
Swoją barwę pozostawia na brzegu, razem z Tobą nowy zacznie dziś znów. Jestem ubogim człowiekiem,